Ayer nos ta tin un receptie hopi bon di gabinete di Aruba, owal cu ta nos receptie di nos Dia Nacional, di nos himno y bandera. E tabata hopi bon, hopi hopi compliment nos a haya di e embahadornan cu a bin, e bestuurdersnan cu a bin, tur e hendenan cu a worde invita pa bin, pasobra e tabata algo mas en ta manera, dus e Arubadag mes, etcetera, fiesta cultural cu nos tin. Manifestacion cultural cu nos tin mene tur aña, por fin nos ta bay organise, pero asina bo por wak cu nos ta bayendo hopi bon mes. Si, esey naturalmente Minister, Aruba Dag a opta pa organise toch wel ultimo ora e aña aki di un manera otro. No, e no ta bay pa ultima ora no, pasobra e ta mustra asina pasobra nos ta nos ta organise riba den april. Paso nos no por haya un lugar mas pa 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 den mart, paso normal e ta asina aki ku bo ta bo tin 18 di mart nos ta nos ta selebr'é, festeh'é, anto e Aruba Dag semper ta bin un djadomingo djespes den mart. Pero ya bo mester tin e e e fasilidatnan esnan pa bo hasié, anto ya nos a haya dus nos no a haya un lugar einanan anto nos a kis e ora pa organisá den aprel unda ku nos haya un bon un bon lugar pa ku por wòrdu organisá. Kiko lo para pa otro aña? Lo keda den meun man di un tersero partido o ta pensa di hasi algo otro ku lokual ta e Arubadag mes i lag'é den bachi di lokual ta Arubahuis? No, e ta asina aki ku tin un konsepto, no, ku nos aki semper, un konsepto ku bo ta bisa bo tin e bo tin e resèpsi ku bo ta selebrá dia di himno i bandera, bo tin e parti di Arubadag mes e festa evento kultural. Ku e bo mesa manera semper ku e pueblo, anto bo tin e parti unda ku nos ke pone expo nan, exposicion. Pero nos no hasi e aña aki pasobra nos tin e summit. Si e summit ta ei tur aña, anto e ora bo ta kombiné asina. Pero no, nos tin, bueno, nos a eskohé tambe pa tin un koperashon ku ku nos hendenan ku ta eksperto den e tereno aki i nos ta kere den nos hendenan i a bira un bon koperashon unda ku bo tin kabinete di Aruba, bo tin Dos experto riba e tereno aki cu ta dus loke ta Anthony Aris y Bjorn Ercory y nos ta hopi contento cu nos por a organisa hunto pasobra al fin al fan e ta bay pa nos tin un un fes un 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 actividad cultural Aruba Dag cu nos hendenan y tur otro hendenan cu ke bin cu nan por Dus disfruta di esei. Esei ta e bedoeling. I anos ta kere den nos hendenan i ami ta sali for e punto di bista ku ta bai ta algu hopi bunita, hopi bon. Al final ta evita tòg politica drenta den e festival, pasobra den pasado tabata den man di otro hendenan, ora gobièrnu kambia signatura, atrobe e hendenan a kambia, despues tabata tin kambio di gevolmachtigde minister, kosnan a bai atrobe otro. E kontinuidat hopi biaha Ta importante pa no solamente e festival pero tambe den maneho. Sí, bo sa ami por contesta bo sino ke mi mi no sa con e tabata den pasado, mi no tabata tey, pero mi por sa con ami ta wak como gevolmachtigd minister, mi tin dus e e e mi tin e confiansa den mi hendenan, den nos hendenan, e ta bay pa bo tin un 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 bo organisa algo cu ta bon. Anto bo tin ku kere den hendenan i duna nan espasio, duna nan e konfiansa, meskos nan ta duna mi konfiansa tambe. I mi ta kere nos lo a ripará dia 21 di aprel kon bonita fruto esaki ta, kon e resultado ta. Ami si ta kere ku ta bai ta hopi bon. Entonces mi ta kere a base di esei bo ta traha huntu ku otro, no? A base di konfiansa i bo ta sigui ku otro si mester, nos ta sigui ku otro. Nos ta wak kon e ta bai, no? Pero mi ta kere ku bo bo ami no ta wak, mi ta bisa bo hopi. Personal ku ami no ta wak e parti politiko, ami ta dis wak ku nos tin ku traha duru, traha bon pa nos hendenan tin algo ku nos por selebrá aki na Hulanda pa un Aruba dag bunita pa tur hende ku ku Aruba tur hende mag i bin tambe selebrá huntu ku nos esaki. Asina den man di un fundashon kisas ta un posibilidat den futuro? Esei por ta un posibilidat tambe, bo ta bisa, bo ta hinka den, ma p'esei bo ta wak tambe, ami mes ta keda hopi afó dje koki, pasobra mi ta kere ku mester mustra ku ta un komishon huntu ku koperashon ku hendenan ku ekspertise, ku eksperto ta hasi esaki. Laga politika afó, pasobra esaki ta algo ku ta pa e pueblo.